Саха сирин урбаанньыттарыгар икки сыллаах налог каникула биллэриллиэҕэ. Бүгүн Ил Түмэн бюджекка налог комитета киэҥ ыҥырыылаах мунньаҕа тэрийэн ыытта. Экономика министра Валерий Максимов бэлиэтээбитинэн, бу чэпчэтиинэн налог төлөбүрүгэр чэпчэки системанан туһанар эбэтэр наука, оҥорон таһаарыы уонна социальнай эйгэҕэ патеннаах саҥа регистрацияланар урбаанньыттар туһаныахтарын сөп. Сокуон үлэҕэ киириэҕиттэн налогка каникул 2021 сылга диэри туһаныллыаҕа. Сокуон барылын депутаттар кэлэр нэдиэлэҕэ көрүөхтэрэ. Парламент ылыннаҕына урбаанньыттарга өссө биир чэпчэтии бэс ыйын маҥнайгы күнүттэн үлэҕэ киирэн сөп. Томпо улууһун киинигэр дьону хаарбах туруктаах дьиэттэн көһөрүү программатын иитинэн тутуллубут дьиэ иккис уочарата түмүктэнэн эрэр. Сиһилии биһиги Хаандыгатааҕы устар бөлөхпүт бэлэмнээбит материалыгар көрүн. Хаандыга бөһүөлэгэр дьону эргэрбит уонна аварийнай туруктаах дьиэттэн көһөрүү программатын тутуллубут дьиэ иккис уочаратын туттарарга бэлэмнэнэллэр. Икки подъездка уопсайа 36 квартира баар буолуо. Ол эбэтэр 36 ыал Алдан өрүс үрдүгэр сабыс-саҥа сып-сырдык дьиэҕэ киирэн олохторун салгыахтара. Ну, в данный момент на объекте находится порядка 35... Бу күҥҥэ объекка түөрт бригадаҕа 35 киһи үлэлии сылдьар. Билигин дьиэ ис өттүн оҥоро сылдьаллар. Ону тэҥэ тиэргэн планировката оҥоһуллар. Киэҥ-куоҥ, араас-араас уһуннаах кэтиттээх, биир, икки, үс хостоох толору хааччыллыылаах квартиралар, электрическэй ас буһарар оһохтоохтор, уу ороскуотун ааҕар счетчиктаахтар, сылаас балконнаахтар уонна мал-сал уурар туспа хостоохтор. У меня осталось немного работы. Миэхэ балкон үлэтигэр кыра үлэ хаалла. Сотору бүтэриэм. Сотору кэминэн саҥа дьиэ тиэргэнигэр оҕо оонньуур площадката тутуллуо, мас олордуллуо, ол кэннэ тутааччылар дьиэ үһүс уочаратын салгыы тутуохтара. Дьулустан Толстяков, Нина Ханнарова, Саха телевидениета, Томпо улууһа. Оттон тыа сирин сайыннары программатынан дьиэ туттуутугар тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтинэн бэриллэр субсидиянан сылын ахсын үгүс сыл туһанан тыа сиригэр дьиэ-уот тутталларыгар төһүү күүс оҥостор. Горнай улууһугар сыллата тыа хаһаайыстыбатын хайысхатынан кэлэр субсидиянан үгүс ыал туһунан кэлиҥҥи сылларга саҥа дьиэ туттуута үксээбитэ харахха быраҕыллар. Билиҥҥи үп-харчы кырыымчык кэмигэр тыа дьонугар маннык субсидия баара олус табыгастаах. Маныаха субсидияҕа тиксиэн баҕалаах үгүс эрээри, ону анал хамыыһыйа быһаарар. Ааспыт сылга ити устойчивое развитие сельских территорий программатынан биһил успута сүүрбэ квота бэриллибитэ. Онно ити ОСН республиканскай уонна федеральный бюджеттан 15 миллион курдук кэлбитэ биһиэхэ улууспутугар. Быйыл 5 квотаны биэрдилэр. Улууспут хамыыһыйата уже бу ааспыт неделя буолбута. 14 чыһылаҕа. Онно 5 киһини ыалы отбордаатыбыт. Икки оҕолоох Яковлевтар дьиэ кэргэн ааспыт сылга маннык субсидияҕа тиксэн инники сылларга туттубут икки этээстээх дьиэ көҥдөйүн икки ый эрэһинэн ситэрэн-хоторон ахсынньы ыйга көһөн киирбиттэр. Чэ, икки жыл буолла. Аамастан көндөн туппут биир жыл турбута. Ол каттан дьэ бу субсидия кийсэммит ылан бу ис отделканы бартан оҥорон. Чэ, холбоон үс сыл буолла примерно. Оттон маннык субсидия баарын наһаа үчүгэй. Өттө үстэн таххан ылбыппыт. Эдэр ыалы өссө да үгүс үлэ күүтэр. Хайдах сатанарынан хаһаайыстыба тэринэр баҕа санаалаахтар. Банник, онно онно улахан теплица тутаартынабыт. Теплай курдук. Ол буону били кыкыһыҥылыы турар теплица оҥораарнабыт мечта диэбит тата хатынар да хатаммат. Куурусса ындыахпыт маарабыт пока бу Көрүөбүт тоох, бу сирбит тоох хоҕус, мөлтөх хоҕус биһиэнэ пока. Салгыы даҕаны тыа сирин сайыннарыыга туһуланар программа туруктаахтык үлэлээн, тыа сиригэр дьон-сэргэ олохсуйарыгар табыгастаах условияны үөскэтэ турарыгар дьон-сэргэ баҕа санаата улахан. Анна Семенова, Егор Тимофеев, Саха телевидениетэ, Горнай. Быйылгыттан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка абитуриеннары үөрэххэ ылыы бэрээдэгэ уларыйда. Билигин выпускник тус ситиһиилэрэ уонна туйгун сыаналаах аттестата үрдүк үөрэххэ киирэр кыаҕын үрдэтиэн сөп. Маны тэҥэ өссө биир уларыйыынан орто анал үөрэҕи бүтэрбит эдэр киһи университекка биир кэлим экзамены туттарбакка эрэ киирэр кыахтаммыта буолла. Быйыл бу орто анал үөрэҕи бүтэрээччилэртэн үрдүк үөрэххэ туттарсар докумуоннары бэс ыйын 19 күнүттэн от ыйын уонугар диэри тутуохтара. Оттон үөрэххэ киирии тургутуута от ыйын 11-иһиттэн сүрбэ үһүс күнүгэр диэри буолуоҕа. Факультеттан уонна институттан тутулуктаах бэйэлэрэ собеседованиеннан эбэтэр тестированиеннан эбэтэр ЕГЭ туттаран киириэхтэрин сөп. Ону таһынтаха быйылгы улахан уларыйыбыт диэн үөрэххэ киирээччилэр тус ситиһиилэрин көрөбүт. Кинилэр туйгун аттестаттара, туйгун дипломнара, олимпиадаҕа кыттыбыт результаттара, ону таһынан эти спортивнай ГТО туттарбыт нормативтарын результаттара онно киирэллэр. Ол бааллар. конкурснай баалларга эбиэм буолаллар. Ону каман өйдүөххэ наада бакалавриатка уонна специалитетка үөрэххэ кииригэ ити бааллар суммалара уонтан элбиэ суохтаах. Үөрэх дьыла түмүктэнэрэ чугаһаан оҕолор сайыҥҥы уһун өрөбүллэрин туһалаахтык атааралларыгар болҕомто ууруллар. Быйыл республика үрдүнэн алта сүүстэн тахса араас хайысхалаах лааҕыр үлэлиэҕэ. Маны таһынан оҕо площадкалара тэриллиэхтэрэ. Сиһилии Екатерина Аммосова кэпсиир. Сандал лааҕыргар олоробун уонна туохха хапсаҕай лааҕыргар. Табаарыстарбын кытта, убайбын кытта игин онньох баран төрүөхпүн игин баҕарым. Күөх сайын күлүмнэс күннэрин оҕолор ити курдук туһалаахтык атаарар санаалаахтар. Маныаха бу сайын республика үрдүнэн 678 лааҕыр оҕо аймах саҥатынан туолуоҕа. Онтон лааҕыры үлэлэтиигэ 504 мөлүйүөн тыырылынна. Быйылгы сыл уратыта диэн урукку өттүгэр федеральнай бюджеттан харчы кэлэр этэ. Ити 54 курдук мөлүйүөн кээмэйдээх. Ол быйылгыттан бэриллибэт бары региоҥҥа. Ол сууманы биһиги бэйэбит бюджеппытыттан буллубут. Бу сумма барыта толору улуустарга тарханар. Тарханна уже, онон быйыл кинилэргэ оҕону Дьокуускайга ылыы аҕалыыга холобура хоту улуустарга сыһыаннаах тии аҕалыыга УЗИ проеһы туһаныахтарын сөп. Былаан быһыытынан күнүскү лааҕырдар бэс ыйын биэс күнүттэн үлэлэрин саҕалыахтара. Онтон хонуктаах лааҕырдар 15 чыгылаттан ааннара тэлэччи арыллыаҕа. Дьокуускай куорат таһыгар үөрэнээччилэри кииннээн түмэн сынньатар биэс лааҕыр баар. Виктория лааҕыр баазата 1992 сыллаахха тэриллибитэ. Уруккута манна Родник лааҕыр үлэлиирэ. Онтон үс сылтан бэттэх сөргүтүллэн, быйыл икки сменанан 400 оҕо сылдьыаҕа. Хомуйуу, ыраастааһын уонна эргэ тутуулары саҥардыы. Бу күҥҥэ Виктория лааҕырга үлэ тигинэччи барар. Лааҕыр аҕыс гектар сири хабар. Манна биэс корпус, остолобуой, медпуун уонна хас да оонньуур площадка кэккэлээбит. Базаны биһи үс сыл устата олох полностью хаҥаттыбыт. Дьиэтин-уотун, отоплениетын, оборудованиетын барытын саҥардаммыт. Билин считай хаҥа лааҕыр буолан турар. Виктория социальнай хабааннаах буолан сүнньүнэн элбэх оҕолоох ыаллар ыччаттара сылдьаллар. Быйыл 29 улуустан кэлэн сынньаныахтара, сүүрбэччэ куруһуокка, секцияҕа сылдьан сайдыахтара. Оҕо манна кэлэн арааһынай оҕолору кытта алтыһан, педагогтар, психологтар үлэлээннэр олох атын уларыйан, сынньанан барыахтаах. Лааҕырдарга иитэр-үөрэтэр үлэни педагогическай этэрээт баһаатайдара сүрүннүүллэр. Бу сайын сэттэ сүүсчэкэ баһаатай кыттыһыаҕа. Кинилэр үтүөҕэ сирдиир үлэлэрэ Оҕо сааһым тэлгэһэтэ диэн программаҕа олоҕурар. 32 педагогическай отряд бар, уопсайынан бу бүгүҥҥү күҥҥэ. Хаамай ыраах биһи педагогическай отрядпыт Черскэй бөһүөлэккэ бар, ол Нижнеколымский детский педагогический отряд «Стимул» диэн самый ыраах. Оҕолору республика тас өттүгэр сынньатыыга былаан эмиэ үгүс. Холобура, аатырбыт Артек лааҕырга быйыл 142 квота бэриллэн турар. Онно олимпиадалар, күрэхтэһиилэр кыайыылаахтара сынньанар чиэскэ тиксэллэр. Маны тэҥэ Краснодарскай кыраайга 1230 оҕо барыаҕа. Путевканы 15 тыһыынча аҕыс мөһөх курдугу государство төлүүр. Онтон разницатын ити 18 аҥаар тыһыынча буолар, ону төрөппүт уйунар. Эбэтэр тэрилтэ профсоюз уйунуон уонна субсидированнай билиэттэр эмиэ биһиги буруйуннааммыт итиннэ 18 тыһыынчалаах холобура билиэтинэн туһанар. Бэлиэтиир буоллахха, путевка сыаната былырыыҥҥыттан улаханнык үрдээбэтэ. Санаторийга төлөбүр биир күҥҥэ 1055 солкуобайынан быһыллыбыт. Лаарга дьэрдин слободный беремян атаарар дьарык бэҕэр туһалаах гынан ЗОЖ. Дьулуур лааҕырга сылдьааччым. Онно биһиги Оҕуруот олордооччубут, сибэкки олордооччубут, онно оонньооччубут игин, походтуу иһин барааччыбыт. Даҕатан эттэххэ, элбэх оҕолоох ыаллар ыччаттара Сочи, Дьокуускай хайысханан босхо айанныыр кыахтаахтар. Маннык чэпчэтиини быйыл сайын 500 оҕо туһаныаҕа. Екатерина Мосова, Иван Семенов, Василий Соловьев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Дойду президенэ Владимир Путин сэбиэскэй кэм хаҕана булгуччулаахтык туттарарга ирдэнэр ГТО нормативтарын сөргүтэр туһунан дьаһала 2014 сыл кулун тутар сүрбэ төрдүс күнүгэр тахсыбыта. Биһиги республикабытыгар ГТО нормативтарын туттарыы аан маҥнай хотугу улуустартан саҕаламмыта. Онтон бу ыам ыйын 15 күнүттэн сүрбэ биэһигэр диэри биллэриллибит ГТО-ну туттарар декада чэрчитинэн Үөһээ Бүлүү оскуолаларын үөрэнээччилэрэ эмиэ бэйэлэрин кыахтарын тургуталлар. Бу быйылгыттан саҕалаан инникитин булгуччулаах буолуохтаах үөрэнээччилэргэ элбэх кыаҕы биэриэхтээх ГТО нормативтарын туттарар ирдэбил оскуолаларга саастарынан көрөн үһүс уонна төрдүс ступеннэргэ арахсан бэһистэн тохсус кылааска дылы үөрэнэр оҕолорго анаан ыытылынна. Михаил Алексеев аатын сүгэр республиканскай гимназия бу иннинэ ГТО нормативтарыгар киирэр биэс көрүҥү физкультура уруогар туппута. Онтон бүгүн туттарыыны түмүктүүр уһун дистанцияҕа сүүрүү көрүҥүн үөрэнээччилэргэ анаан үөрүүлээх тэрээһин сиэринэн тэрийдэ. Оскуола салалтата бу үөрүүлээх уонна эппиэтинэстээх түгэҥҥэ үөрэнээччилэри өйүүр сыаллаах тэрээһиҥҥэ Кыайыы һэттон сылыгар анаммыт марафоҥҥа Россия чемпионкатын үрдүк аатын сүкпүт Сардаана Трофимованы уонна кини тренерин, Саха Республикатын үтүөлээх тренерин Геннадий Николаевы ыҥыран старт биллэрэллэригэр көрдөспүттэрэ үөрэнээччилэр үрдүк көрдөрүүнү ситиһэллэригэр санааларын өрө көтөхтө. Кинимин эмиэ кинилэр курдук хаҕалаабытым. Балар курдук дьоммун сүүрүүгэ ылларыам мин диэн такой хуоҕа бастакы күрэхтэһиим бэһис класска буолбута уонна осенний кросс киирэммин күрэхтэһэммин бастаспытым бэйэм соһуйбутум. Онтон хаҕалаан сүүрүүгэ ыллараммын дьарыктанаммын Геннадий Алексеевич ылбыта, киниэхэ дьарыктаммытым, онтон спортшкола киирэн дальше халҕы дьарыктанан барбытым. Бу ГТО киирбитэ үчүгэй курдук мэхнаа бар. Тоҕо этэргин обязательно курдук эмиэ даҕаны Ону оҕолор бэйэлэрин результаттарын кэтииллэригэр быйыл сүүрүөхтэрэ хаһананнар алтаннан кэлиэхтэрэ там алтан аарынан кэлиэхтэрэ эһиил дьарытынан бараннар эмиэ кэтээн көрүөхтэрэ төһө биллибиттэрин иин ол онно иин олус наадалаах дии саныыбын. Бу иннинэ үөрэнээччилэр ГТО туттарарга ирдиир атын көрүҥнэригэр үчүгэй көрдөрүүлэри ситиһэн, оскуола 40 бырыһыанын кэриҥэ кыһыл көмүс ночуокка эппиэттиир көрдөрүүлэммитэ. Онон физкультура учууталлара оҕолор бу сүүрүү көрүҥэр даҕаны таһымнарын ыһыктыахтара суоҕа диэн эрэнэллэр. Иһин арыы эппиэттэһэллэр эбит биһи оҕолорбут. Бу иннигэр буолбут түмүктэринэн золотой туохха почти 40 бырыһыан оҕо курдук туттарда. Оттон хаамыы ыарахан көрүҥмүт бу сүүрүү буолар. Билиҥҥи көрүҥүнэн холуор кыра класстар сүүрэн кэлбиттэригэр холодой туохха биир да оҕо кыыс сүүрэн кэлбэтэ. Онуттан зачет буолла, барыта сереброҕа сүүрэн кэллилэр үксүлэрэ. Сэбиэскэй былаас саҕана үчүгэй көрдөрүүлээх зачеттарынан наҕараадаламмыт дьоннор улахан ытыктабылга сылдьаллара. Онон инникитин дойду салалтата оҕолор ситиһиилэрин биһирээн араас бэлиэлэри, зачеттары туттарара буоллар, оҕолор көрдөрүүлэрин үрдэтэргэ туруналларыгар дьулуур буолуо этэ. Аны ыам ыйын 27 күнүгэр улууска ГТО нормативтарын улахан дьоҥҥо тутуу былааннанар. Татьяна Потапова, Владимир Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Бүгүҥҥү сонуммут итинник, салгыы биэриини Александр Лысакытар, этэҥҥэ буолун, көрсүөххэ диэри.